gukwarigania asomoro bile wense yo bonchereria elinde twemanye aliagende twakorekana anemono ase sector yo kondo mwancho moliria ntwararanga finance bill yabakegwetigwa ase ensemelia mafuta ebango ne komenta agwikase kirengo ya 16% ase bona maguri ya mafuta go change go kumanyanga amaguri ya mafuta change keregento niko kigo chiboncherege bintu nande bichikogendera gutira balimo go travel kwa senseme mo gochia sensemo yende igefya nero go chiri go kina kondo mwanchi muri ayonsi kiara korekane ninchimgo manye asumurubiri ga wense iyo bonche ngo kwaliga ni bene ilinde to sanga sobwamo ile Firdah Kerubo na sensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara wetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara wetera www.ndizitv.net bwe na bwasanga n'into karengere kiago utomanyenga yoko bwatia omurubiri koru wetera sina mbiriga basi screen yago manchi muri litkolia lero nimbata abageni ase studio tobito gukwanira igore yebyombe weekend ndo abeta to gusanga asobwamo wetere byombe dometenga abasubati nabenyencho ase binyoro bita stomenyete nabaga kwa ene kingango sira nabale asenjere ya masenjere ende elinda kwa ene kingango egenderera bali na kwa nyorere ngere yabo yakeretwe umanchi muri elitkolia lero nimbata abasubati abatengo kabisa aigega se studio barachukutumanya igore yekiombe keri babwate ngaibacha kerete guikira bono igakolete angireri bageri gari abene elinde batumanye na kibakorukwa ngaibakorukuru asorogongoro abusina ende ningikeri bagakora pencha kira soko boko kwane wokobe karibu sana. Asante. Firdah, njasa Marieta Nkuruku Karen, Mora, Nkuruku side chabo nchari. That is where my home is. Na ndi no bone. Kurugeti kendege. Nde chair lady yekiombe kuruku Bugimari Queens. Ahambia mano sana karibu ase studio. Tianso asensemo yane yakoboko gukolyo na rutumanye mugeni yiga anakia kwa karibu sana. Marieta Nkuruku Drusilla Nyatichi Ongeri. Sito gere gare machoge borabu ndo mwana mirkabu yake na Samuel Ongeri Onchonga. Wone nigere bonchali sune kali Kerubo lakini menyate gali PG. Asante so ngaribisha. Karibu sana ase studio. Singa kitogo chigosanga wetera ekiombe kiga keno kia Bugimari Queens asemugo chigotomanyanga kigia chagete ngochitene kerengereri kiga gwikabona igamiro birikiri mu gwata singincho yo kwegenderia akiga no manchi muri ntumeta basubati ngambanchi tebyombe sana nkonyarori na gali asomenyate abantu babekanamo bakubasangera kibese merigora undi wese bachakigendo gete asingincho yo kwene kyangangwe kinye bale nabo gogosuka butomete manchi muri kero kwalete birengereri byo yo mamo na ikwalete bya nkonyarori nga ngo ikamurike birengereri na ndengo egenderia muri buya akobwekera ugwetenenera ayebuye katyancha kere na Karen atatebinga ndi kiombe kiga chagete ekiombe kiga chagete 2021 no October 20th. That is when we started ekiombe. We were very few twarenga bake twachitamo kuna basani kuruchi ward different wards. Each ward is chibwate Bomorenda, Bogiakumu, Riana ward na Bomariba. Ekaratua chamo few asobware. Ekaratuga deciding abono we should come together as sisters tuchake kiombe kigutubekamo tunyare gunchureria. So the few tuachagete tualigete tware challenge abandi bagataka kungusa magega lakini tugateba nga tukuchaka with what we call table banking. Table banking nechibesa tukubeke semesa twalona ni ntu asentu because you were down twarenge Ense tulikuwa tunataka kuinuana egere tunyare gushine na ndi tugaranga mbu yetu chakiri chibesa chirense eshia yarenge 200 shillings egere nyare gotokonya tuinuke at 5% interest
Chagena abantu baringa mwaringe. Kero twachagite we were 20. Tugachakira shares kero twanyore tuguchibeka mesa tukanyore tukubeka around 16,000. Lakini rende kero twaunjureri for some few months tugatebe tukore tema quarterly tukanyora in quarter tuasukire nande tuakinire ikagera bono tugateba bono tigaturike biya. Now members started registering with 200 shillings. Kero twachaka abantu bachaka ku register with 200 shillings bakaminyoka bakaba bangi kunye without tuarenge nganto chitunyara bangi nabo. Lakini kero twaba bangi tuka after 1 month tukamenta registration to 500 shillings. Still they keep on coming. After 1 week tukamyoka tukaikiribu. Eribu nanda after 1 week tukakira 2,000. Kero twanyoranga they are running bakunya kumyoka still wikira boniga because tuaroche nganda kento kwenyara tukataka koretema registration itendete 5,000 shillings. Bono gutwara 5,000 shillings kwa manyagoso ikiombeke wetera mali tumetoke kero twetemete in 1 year. The share that we registered for 200 shillings at 5% interest tukanyoranga ya toire 800 shillings per share. Bono kera abantu bachikorora igo bakaranga this is good. Bono we are moving and we normally table the money on the table nkonyara tore ko raise from 50 members 60 members sorry at least 120,000 on the table. Producer ni kumanyanga uliririe kamera iri wanje buri na rotate gokorora. Okay. Bono na botoko raise chibesa kwanyara twachibekire semesa 120,000 to go table in the table yanyara kuinua bangi na baria because ya bangi na barororo na bangi na Ense bari down wanakimbia hii biashara ndogo ndogo na abande mbabwate lakini wetera ase table banking yeye twarusiria bangi bachira ase chiro na wamejinwa n'obuguma bwonchoreiri. Ambie mono sana hasogo tweresiranga yekiombe kigiacha kerete goikabono iga hantu metedurisire kero montago so ase kiombe bintu mbiraga ne iri gotwara kero kendo kora tutebingo ase kiombe kiga kino montaraga ni go join ngi kilia bonete gotwara Getanga yente getanga ni kabisa. Ekero chase bomugimari Queens. Lazima benga no bwato muntu okoreta. Turi goso igonga wachanga na rorire nga bomugimari nere gaiga. Wikebenga maybe Karen nere na buleti nkamanya gocha Karen na manyete bia. Egento gya kabiri twamanya go gosabe idea yawo. Idea yigango takaturi kumanyanga kwanya wa vera sikiombe kende ngaki watu eresera mangana bonayo igonga qualifications injiro wanete commit omanya go swasi kiombe geito registration nere ntanga ni ukora 5,000 ichibuna madam Chialedi anateba lazima ochiru on the table tomanya kubati binde bibinde in fact tuikira spaka tuguchu kusababone good conduct yes because we are growing turange ko tuare sako by the way so ntura enda tambe mono na bintu bingi lakini tuikira storojinga ukatware good conduct isinga nchiba siajiri kwa bachi nyingi ne bintu ko chokora ne binte bingi isinga nchore dibona mna tu kwa on the ground twatwarire bintu tubege tebe tuturatebenga kurusi kiombegeito twanyare wa chief wa iganaiga. Ambia mono sana mwancho mulibita seniki ya Ndizi TV ani gotogendete gusanga imiyomorobere bwense yo bonche ya stogendete gusanga nabasubati ko rase kiombegia bogimari Queens abagendete koerera na kibachageti kiombe kyabo wikira bono igana ali bagendete gokora ankonyara tulinga asensemo yago Karen kerkena bokora totebinga chibese chigachi ya table banking emokwena na inumweka abanyene gose abantu mbaroro bakurugurusiko bacha mwacha koba. Okay.
Ikiombe kigegia table banking ntoriko kiena na gochinan members. Nan members na abantu bari batari ase kiombe. Kiombe kigeto kiena na asa abantu bari registered bari our members. Tambuki guchisiko yaya naende etogo kwa elone kulingana nichi shares chao munobegete because into etorari buna sisters boibori baito no bare bono ntutaiti guchiguchanga gose neribirira togocha kugutarira torete buo gose torete seino o togo kwa chibesa kulingana na shares chao bunokobeka inere rulu yekiombe yeito igo bono we don't allow bantu kuru outsiders baiche ngane chibesa togocha kuba yaya bia mana sana komenta nayo ekero member shares che akairate na bakuri garanta sia group maybe ondenaro ro tabugore tie loan osobugore tie loan enke nechibes cha chire chinyinge na bago konya namwe bugori loan but asiri tari aye ayingwala otore yeah alafu at the same time loan ekero kuyimukia nkwala otore igento keri table banking nechibes chiri kero toguchibeka emesa echikwara chance lakini nabego chance otuare emergency gatika berega anda ko mwana oseri we school fees ntobugate some members babugate chiabo kando under that kit bago chiena na at 10% rates bago treat abangi nabaiga for emergency cases bia mana sana anda tumura gwatera buturaswa mutumukomoke igoto kwirana ntuchigo sanga mange mututenga chi interest rate chino na kichire na kichibese chinkero mutinyi moko enana how long duration ekero monta imukiri chibese chi how long yagukora omanya kwirana igo twatera buturaswa mutumukomoke igo bia mana sana mwanchi muri betaseni kya Ndizi TV niyo tugendete gusanga imeyo morobiri gwense ubunchire tugendete gusanga n'abanyakiombe korasi kiombe gyabo gimari queens abagendete kwerera na kiasense mo yabo bagendete kwegenderega tuturasasa umutima komokigo tukwirina tugende gusanga amange Ndizi TV Obwansu bw'omugusii kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanirwa ne computer nabo igokiriche spray paint no chire mbabwate keyboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi cutting rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano naibire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Maya kichiba sanguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo botakeire. Skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu mondongo bware chiri buga ikomi okeri tuko mondongo bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket bwese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye iwa ko genda sesi miao yako genda say baby business number
88090 igori yoka wakoda bagadai okubeka emya yemo yoka uno kubeka chintunda chinyinge chance yawo yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge nekius egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosorieye ni yabantoa bali miaka 13 guchia igoro noremeire n'ekibesa ky'okugendereria na gukinia obonchorere bwawo Musoni Microfinance nigotoro ase eng'encho yawo gorwatore chiloni ky'okugendereria emeroberio ao y'obonchoreria buna kugura chilori nabo igo tractor ky'ogokora obonchoreria ase chisukuru ky'abantu nyene chirigetie kwegendereria gose kugura chibasi ky'esukuru boigon korwatore chiloni ase abaremi n'abonchoreria ao ngoro gukare ngoche Musoni yankonyire ebintu ebingi konyorande chibesa kurororo nagurire ng'ombe yane ndagira nagure obotu nabeke ebimeri ebi esukuma espinach nabogorie ebituma nabeke tinga yane nanyakoni bono gwati baisanya biashara bami ningi Musoni mobogori chibesa mokorere biashara dia guikaransa ispo nechibesa chire Musoni wane tokuba arigania se Musoni Microfinance onde bwese ogane chibesa chokore biashara se biashara bia bia ni Ense nabagucha Musoni tomokonye go boost biashara biaye igotore meomo chobosongo asamaga cha umoja egorobe ntanga ni barabara ne benki ya cooperative usasa mange tonyoro wetera se namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato isano nemo ibere Musoni Microfinance ya masa Semejirao Due to public demand, Club ya Cindy's Villa inayopatikana Embassy katika barabara ya kutoka Kisii kuelekea Oyugi inakuletea tamasha kubwa zaidi Jumamosi hii ya tarehe 24 kuanzia saa 12 ya jioni hadi mwanamuziki Odongo Swa atakuletea raha duniani na burudani babu kubwa. Kiingilio ni shilingi 400 pekee. Unaweza kupiga simu katika nambari 0796387776 ili kuwekewa nafasi mapema. Njoo tutese na kupiga sherehe hadi kukuriko. Cindy's Villa, home of entertainment. Ya boda shemeji Nyamita mama Jumapili yeye kuruase kanisa ya menyinkwa Instant Miracle omurubili obwege singa Jumapili nigo orabwate Ense kigima gochakira chinsa 12 chamampya goika chinsa 4 chamampya na presenter Vini abateri au mbabio muna Rogers Kankwana Vini Moko abateri bantamire singeje yobuko Linet Muige Lilian Mingare tukuza mwana inua tena lake inua Egatia banda bange Boigo nonyora marandia yeyemo aseyemo na Pastor Zakari Juma leo kwa anointing ya Mungu wako ambaye Bwana ameweka juu yako Jericho zote vyako Ege singa Jumapili inchoto sese ni wetu Ense Ndizi TV Obwansu Bw'omu Gusii
mono sana mwanchi muri bitaseni kya Ndizi TV na ndengo kwaligania sentunde ya kabere chinga kitogendete gusanga imeyo morobere wense yo boncherera asitogendete gusanga n'abasubati korwa ase ekyumbe kia Bugimari Queens abagendete gotwerera na kibacha gite nabo igo chinchira kiri babegita singinchi yo kwene kyanga nkwegenderera bare mwanchi muri akonya tutaraswaso mutima konto abatoko kwanera igoro ya table banking kare nabakagotweresera na kekero montago so asikyumbe keri registration fee neri yaganire gutwara kurinde toganite kumanya mange gwetere kyumbe kyo soganite kumanya ngakero monta imukiri kibesa duration ingana na kyabone takwira kibesa kiri nabo igo nacho gutumanya interest rate na kiere chinga kitoganite gusanga so murobiriga omwanchi umurigire akurinde kora tutabingo kare ne uno munya Kerubo ngakekero monta so ire ngakyakobeka shares tia yasikyumbe. Asante. Kero monta asoire sekyumbe ekubwati no konyora kwae. Wetera konyora nkolenga naini. Onde naro konyora kwae korense, onde naro kore gatigati, onde nare kuri iguru. Eshia buna nateba it is 200 shillings. Bono nayo monyene uwepima bune member ngainche every month enda anyare kurugo sen 200 shillings 1000 2000 kwenda lakini rende chinke pi 200 aso yoro renze pi bono gusimeka kwao no konyora kwao no kwa elon ambia muna sana drisira sense mayawo monto seira sekyombe otware chishias chiaye tebekere umutinyi ngorwari kiri bubere lakini umuntu oyo asumwa ko mugima kyagaranga etenga umwaka kero yari narimo kubagana chi dividends cyene gose profit iri mu arosiri mwako oyo mugima tarabaga kwimukiye loan nekimogo chimwa mubagerere profit yaye iga ngonyora turenga abantu mbari babwate amahitaji abuyete ukuru kwabo lakini rende natwara mahitaji abuyete ukuru kwabo turi kurubesa ibo lakini rende saba tari ko bugore toko gesa onye tusimegeti teko nyarikana toko enda mondo chwagasa gendo tabegete igo richi kondi eterenga goika opatsipeti nande kurutua chagete singincha bange nabange nabanya biashara biashara ibike abande bayimukire bakire biashara ibinene ntora twara kesi asiba sitari kubori gupi in fact chibesa chikwera paka twaga nitubwate njara yechibesa tomente chinde tutagete tonyore nore nabantu batu support tonyore chibesa chiri saine tokokorera biashara igo ntora nyora none kesi ekemo kyo monda tari kuburi chibesa chigo kea kwanyora ngekere wiko mwali mwaka kere wiko mwali mwaka kiro monte bashe ayero ingia igonga ekere wikira gabu kiro monto gabu jabu kashia na metenga tako gesata simigeti ambia mono sana Karen kero monto aimukiri chibese chige duration ingana na kyakuiro manya kuirani kulingana nerichiko rito kero twachagite chibesa chiarenge chinke etwatagite ng'umuntu imoki ukora ne chibesa 3 months oirania lakini rende gotokonya gusuka step by step wetera oboremera mboro nabe gwikira ritukori ekyombe yatogekana ng'ukore 3 months but she maintains interest yero goika koreki ayiru yo we keep on moving onye kuru interest iri mbako konyora kwa ekera gochikonyora kamaka umwaka utaraera onyoro ire nirio korire na ende tubage igo ntuanya koronyora case monto defaultly yaya mbia mana sana konyorule nga chibese chigekero monta imukiri umuntu nabakoenda gwata mwanya konyora case yaso monto defaultly mokoenda na chibese chi ekero monto kulingana ne shares yaye unakuru kero kendo onyoro monto yo twaliro boremeru imukiri chiri abegete shares yaye chairire na kimoko mokonye nsemende ekera bekire sane chibesa ntubwati chibesa chiachi sena botoku balance amanya konyora interest yaye akora tatebingo apart from table banking na ndi bintu kibiri mo gukora sikyombe kiga
ase kiombe kiga apart from table banking kero twachageta mang'ana table banking twanyora ng'a twirire bia ntwa bwata gosemeri ng'a to keep on ko grow iga boni iga ase kiombe kiga ngokora turi outside catering gwetera ase savings chaitu gwetera ase kiombe kiga ntubwata amachiko agotugovern agerire twikire mpaka togokora outside catering gwetera chifine oborugi oborugi bwa isiko ese omuyega iga twende tworosia endagera members bari turese kiombe buna turabange nabo konyora ng'onde nabwata omuyega sobo kwanyora otoconnect twanya gukina abo tokogenda ase omuyega oyu ntobwata abaiseke mbari baisekere nde bakera kini baranyare gokora emirimo eyio buya baenda bachi gokora emirimo eyio chibese echi chiasoa ase ekiganja chiasoa ase ekiganja eki kianya gukina bono at the same time abwese kiombe kiga buna tore nkorostori chisabuni na chiro chiyo obonchoreri bonde tokonyakonyora ile kidogo chiasoa ase ekiganja echi chi enable into twagloire ntobwate nonye na ebirogo plastic chairs tokoena na gochisiko nande yanyora twanyorire bitokurororo twanya gukina ambie bona sana kali ni akare konyire mbio kwanire bintu bitatu mararimo kwanire outside catering kwanire korose chisabuni nabo iko ebirogomba bwate bakonishe kora totebingo Priscilla services irimo kwena na Ense media outside catering inchire chichi bono ase mang'ana maichiaredi akwanire na ndenyamende chinguru ndakwanira mang'ana buna ya outside catering totebe ng'oburu bwa isiko buna tureiga a group yaitu twa etore of different ages twachite tukagroup ourselves tugatebana tiga tubeka n'ebikuni ntubwata abang'ina bakababwate chimbi cy'abakuru ntubwata abari gatigati ntubwate young mothers ntubwata abaisike batarasoka nabo abwigwete bona kare ni atebire tubegete kando ng'abana banyana abang'ina abaganesa bani baranyare korose togocha outside catering na kwambolire ngonyoro oli buna bono nchoma nyene personally ni mwana hotelia bono okonyora ng'ambali bari maybe trained nona bwese group amang'ana hotel bali babwate interest etwachitamo tukachaka egente kigara kini chibase chonsi pia after twakorire nese kitige chama gekora chikogenda kurugabo ngokora tore decoration atupiki kupika peke yake kokora turamang'ana deko ndobwate twagurire keregento nande kabege sikiyanga abantu mbarororo basomerete bamba understand it bone kero twanyorire ng'ano moyega nutagete twakora decoration yebe wedding ebe na funeral ebe function inde yonsi nebe thanksgiving neba whichever any function ubwate ntubwate ntumanyete ng'e function gete kogenda na team kala gete kokoruga na iga so we go on the ground twagamba twigwanana nabo tugocha twakora regas yes ambie mona sana mwanchi murenye kobwata umwega asibati mbali gase studio na abagokora outside catering adusira totebiringa na abagokora nonye decoration ige pila una moko yiga kabisa wakuma bwa bali na bakomina kabisa ebinga tie bintu biri bagokora ase kiombe kiga abago kare ninko bakugokwanira igoro yoborose bw'ikisabuni kero kina bato tebinga imwanyore ta maigerio dimwacharire te korose ikisabuni ikiga chisabuni ichiga amaigere matang'ani etwanyorete twaruseti young ladies abaiseka bake tukabaire training ase omonto oyomo akabaigeri na kiako mix nkera yabaigeri na kiako mix bakaira na back to the group okoba okonyora kwarenge ense nando nabo korra ng'uyo tabwati bono tukaproduce the materials bakoroga chima chisabuni chiri banyora
banyora something from there nechinde bareta babeke sekiti gekyombe. Ambia mana sana kirikende dresira na kikwaro chenga kikerengera liki yokoro sisabuni kere. Ekerengera liki mbiya kere singincha banyenentu. Ekero barete kerengera liki nandi tukabaye training bakefundisha. Bakarosa bunechi we tried them. Tukanyora negentekia. Ekero tuwa chaka koros tukare oneri ntu abanyene. Tukanyora mbiya chire tukachaka kwa in fact like today no bali kiombe kuna tuko na iga by saa 5 saa 6 watakuwa wamefika kwa chama. Chisabuni chigo already no bapageti ne chuba chabo. Mbaga ndrete tokoneri kubona. Into chi customer chintangani twamanya koneri na abandi siko. Bono turochinge binte bya terire bya na nento gendrete gukina. Nkwanere na inda ntweba kando ne sisabuni chiga na catering yeto na decorations kila kitu nto bwate welfare nto abanyene ngokonya nutura asintwe welfare nto bwata matanga Kerubo yo muitanyorire amatanga ngokonya na tore ngome tore contributions twatarana we encourage one another nkonyororo yo muitore no Ense tabwati school fees mwana serio ntubuna bangina chinda chito nchiri gwanja ngwe karansa tore twa gringa umontaru keria bwate ndurikubeka bana bolgete singinja mapato no konyora kiro muntu ekore different kerio bwate buno moyo sababu kutoa ni moyo karu kerio bwate in fact twakonyera bange okonyoranga no mwana omuntu uri gucha kwa masiko korereke ochire school so no nege ntubuneke ko korero yomeno kiagerire abangi no moyo mukiregoro bono tumeshikana pamoja ambia mana sana ankonyorurenga ayibyumbe mbiro nande nabereki ngo sanga na biro byumba bwata basaje kirikende inungi kyagete mu gachora ngamo babasubati mwika Ense okwanira gabwe munango kwana igana karene bunari gaiganto bwata basacha eto guchitwanyora kero twara ligire na statistic yara akorirwe yakugara una tukurigire limono basacha mbali bali merelia wane birengereri bitu no korora gwaitu basacha mbali bali merelia lakini abakungu are so much patient ngonyorurenga mbabu ati time bara create kunya kumera no kuigara israisi lakini abasubati na balemera libale nande bamaete kurenda gotema bale that's what I can say maybe kare ni akwane kenda bwa kare ndote ingo asensema yawe ngaki inganki kiagerete tugachora kuba basubati basacha bataiyo bono ikintu gekogera twachorete umaite musacha tokumo control number 1 to control musacha aiwe usentu kunyara kubeka musacha gali asitore aremereri with the rules chirororo abangi na basmachas nonye bariga nabaigweri one sio kwane gintu bagubwati buna twaitia bono musacha uroche no chonyare kumoreta gali tumo control tumunyare na chanchi tumugambire tagwanja bona kikiagerete tukiunguri anda kitutenine buna bakungu tukanachanga kende yonsi bikiri musacha rakore even a woman can do better than a man yes in fact we wanted to empower ourselves na bakungu kurende kyombigitu registered as a women group Bono, there's no way to accommodate basacha na we wanted to accommodate yani kubeka basubati boka wa mama wa inuane ndire tukutwara nore kandi nibinte bindi none kisemina cyabangina in fact buna rero tukutware kyombeke gitu tunaanza na maombi twatwara marandi makaiga alafu naboto goteba none inga kitobwene te komenya bangina ntwa banyana ngurusa nitore stress by the way kando nechiga sikito paraki chitogo sangelisha tebo banking twakora ngurusa nitore stress nabako nyoro montare very down sebirenge stress totetia mangana muntu bakaikenga wate depression totetumeke abantu baitu barore naki kende nkeyo getari konyarikana na hande none krobikali bikongu pibi omirepa tigango toteme kwega sosoro gandoroiga ingo gutwara turi no neji social Sunday kote bitora bangina baito
babeka no rene track suit twasoka twara tukurusa ni stress twatebana ki ubugo mugono bwenge tikatara koraki tiga stress kando sasa so ase bente bike bya ira bange no moyo agera abandi banyarire kurinda family njire cyari guca go break lakini singe njana no kumira no kuga kwe women group yeito cyanyarire gutenena muno sana ni birenga libyana no gusango kuya so kwa ne kyanga abaswati ngo gendera bari kirende yeteri lya Mari Queens ngakiri yachete ereta lya Mari Queens ndose kona koriroka Mari ndiri koroku Mari ekiombe gitu gekoroku Mari Queens eyeteriga eri tolinyorete kurwase chiwodi chabonchalinye esinge nturabanchali tugateba tete ku crosi kiombe kebwate tabanchali bonse bituguna chikona chonsi chiabanchali onchali tubwate chiwodinye eyere bomorenda tugatwara bugyakumu tugatwara bomariba tugatwara nariana pono isikubwate irete ribuya okonyoranga bomo bomorenda bogyakumu bomariba twakura nariana bono yamanya kwa Mari rigi eye bugure tibonchali egera tunyari kuna chikona inye chiaboncha bonchali none kero tokuliki member balancing nerororo ntokoreta bamulinda buka tutumbenga na bamulinda buka etukubeka bamulinda nya bamulinda bari 10 abagya 10 bakaletake bari 10 so buna bono iga tetebenga bamulinda truchise bono oyo chiregati with 5,000 ekere register with 5,000 okoba tonyora turigati nabo tokugenda gushare nere agende kuru shares tiae una konyora egere ekere guchugikira baraiba guchugisaranza gwa kesabweye bono tuguchugikira sare iga ase June to divide quarter to divide half ye what around 5 months to 6 months ni ntubona baraitu guisaranza Ense tuchigu calculate atutamwacha hivyo at least she'll get something ntokede ya kabere membe yanke ni ajine ligati tago qualify loan pibona ajine kigima we kaire 3 months tukura maligerelia na bachi baschawe tesha sigandre ta kunya kwa besiwa ifaida ya yere na bago chikuga chigo lakini we kaire 3 months to maligereti amanya gusabano ne loan kuro sikiombe akarkende nkinkirimo go consider kero montago ago join ya sikiombe akwaratari onde bwensi ora chatebe ngabano nintete go so ikiombe na ndimo mwanchire ngabano so ngikirimo kurigereria kero montago join ikiombe a kind of business yao kore yente gitangani kora manya turenga business kia bwate ekora turi go so akiombe igo gose muna wacha age limit ne kortek ne rororo muna bono age generation ne below 18 ndo kubeka kiombe and anybody who is above 70 ndo kubeka kiombe abari 70 na watu bwana to gutarira ego bono machiko nale nande unapewa sheria kwanza ukikubali ndio unaingia kwa chama in fact naone si chama to kupima uniform tutara kuligerele ngo irole 3 months twama gochaga kupima uniform so far unabona gato ikiri uniform ange 5 ogo chaka uniform ngora to kuligerele to korora machiko nale tutakonyare to gukane do ya straight forward because no lene kare collection yako bintu very straight no boli member yetu boneka ngaki as we speak now interest irenga to bwata atakwambia yes ekero kurigereria narororo maybe obajoine tikare obere moko bwatirana akorinde asenchera ya masenchera yende oikire gati otebire ngabono ninganiti korwa sekiyombeke maybe agenda chikokora ibintu ebinga gose maybe onganyire korwa sorgongo rwa gusi akero kende na kiera ngo mwanchira muri orwa sekiyombe in fact una wanto kwa naiga Unto bwate abanyakiombe bagenda isiko Ense kero baikiri isiko Ense maybe na bakonyana na mapato mbara cha konyora mbale bate nene bagateba ngati katurate nene bagaiga bakaka gusena arure kiombe tingo cha konyara bakoraki singenjo narasukire osama pata na baire Ense mono tingo cha konyara bakoraki na bato ku understand the case because we were not forced even to vende lakini
shares chiria cha yabekire igakoba patient mpaka end of the year rituguchukubagana chibesa na ritukurigina chibesa ire ngaro seti expense kende ngire kyarenge gatigaiga onye expenses kende kyarenge gatigaiga nkurusi wale twamanya kwarange faida yainirenga oegwa urusi wekiombo officially yes tukora batira na turaso mutumuko kega tokwirana ntagendera gusanga mangembye mono sano mwanchi muri beta seni kya Ndizi TV achinga kitanda gusanga imiyomoro biri bwense yo boncheri astugenda gusanga n'abanyakiombe gase studio bagenda takwera ebintu biri bakora sekiombe kyabo anene mona sensema y'abaswate sokwane kyanga kwegenderera bali toskato nyigera ngwira turasege Kerubo sio elinde tagenda gusanga amange Ndizi TV Ubwansu Gusii. Gesa hardware Kisii neduke konia ebintu by'ubwagachi asamaguri uranyari gwikera mbabwate chi tiles chirangi chugwa kenyomba chiria cha Duracoat emirango chi board cha Gypsum MDF boards chi tap chia mache chi ceiling boards curtain rods door locks chichabi marble kitchen sinks na chain links na boigo nebintu binde binge batariri imiyumu Kisii. Gusii hardware location ya ile former Uchumi supermarket junction asibabu ateduka ejire opposite NCBA bank nedukende nigere ime yomo chorongo magega ye Weighbridge ime ya Homa Bay nigeduka yabo ere magega ye stationene ime yomo Kisumu nigobare asesemo ya Gormaya Street ime yomo Chonziwa nigobare opposite Wachonya petrol station naboko bakiresimi ase namba enotisano na ibire kiandeyemo kiandainye isano na ibire isano nemo gose enuti isano na ibire kiandamara kabere ibere kianda inye ibere isano na ibire isano Gesa hardware Kisii. Bei zetu ni nafuu, tunawakaribisha nyote Gesa hardware. Jumapili yeye kurwase kanisa ya menyinkwa instant miracle omurubiri obwege singa Jumapili nigo orabwate Ense kigima bigala gochakira chinsa 12 chamambia goika chinsa nye chamambia na presenter vini Marandia yeyemo aseyemo na Pastor Zakari Juma leo kwa anointing ambaye Bwana ameweka juu yako Jericho zote vyako Ege singa Jumapili inchoto sese ni wetu Ense ayene bundi foreman omonyene nyumba gosomo nyakonda Uhuru Superstores Limited nige ukorentera bi zawadi offer Kirumo buko yomo bwisimiti ya Bamburi nguvu cement Bamburi fundi cement Bamburi tembo cement wose seti tile offensive cement okugura nigora iraniriwe ekerengo gete kiebesa Kirumo buko yomo bwisimiti ya nguvu okugura nigo kwiranirwa chishilingi 10 seti tile offensive uiranirwa chishilingi 10 fundi uiranirwa chishilingi 5 nabo yesimiti ya tembo uiranirwa chishilingi 5 buno kugurime buke menge buno kwiranirwa chibeza chinyenge rioka asiduka ya Uhuru Superstores Limited asamange bakire simi asinamba enoti eyemo marakane isano nemo eyemo isano enoti marakabire gose obatarira samagacho a Uhuru Complex angena Safaricom imeyumu Kisii. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani.
happy Sabbath, happy day omwanchu muligire bigeta Seniki and Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabato no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza yonkuyigore byage yigore linde ndia matukonzi no mona matebe omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubigi asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumorisi onyago koranderio mundu nga karwense mwego nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba to gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara koba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo isana 33 na byonsi na momentero ase entunda ya gatatu neyo mwaelio igotogo soa ime ya request tower ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egetiekia kyokogosoreria CCTV kera ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakera chinsa 4 cha mambia boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Biamono sana mwancho muliyete Seniki and Ndizi TV nengo kwaliga nichinga kitaganda gusanga imeyo moroberi bwense yobonchelia astoga takwemanya na kyabasbati abaga baganda takwegendelia gwetera ekyombe kyabo kondo mwancho muliyenyera stinse amwachiche mitandao asense ya Facebook nabagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital nabaga meri ya YouTube gwetera Ndizi TV News asense ya website nabagotonyara gwetera www.ndizitv.net anindo cha meri ya Facebook wa Mokonzi Cyrus Maube whatever from Kisii CBD Nikondani Teresa Kimta whatever good morning Firdah locked following from Muranga mbiamana sana Ombori Calvin whatever always forward mbiamana sana Naomi Kebagendi whatever kama kawa Nikondani kutoka Iseja show iko sawa
Alex Mauti korwa Maro Kisii County na tegea no ndime yomoroberia na David Mauti nyakwebambia muno sana asibali mogendete kulika ujumbe cheno na ndime muno sana asibali mogendete kubwatia omoroberiga akundu mwanchumulire ntete twimanyere ditkulere nga obuya bwo so ya sebiombe mboro byogo tetu chake na edusiro tatebinga ekyombe kigamna kirisa kumwaga chagete ayuno musubati na kikyako konyire Nchenda tebenga abasubati bonse bali wanja basoye byombe sababu nelinga ayabiko manyana nabako batonyara but when you join hands nabako nyora kwimukire singintu nabako twari emiyawo ndare taburukani gawo nabako nyora kwimukire igo kwetera sibyombe abasubati banyarire kwimuka ono totebe ebiashara byao nebikebire wetere sebyombe kibesa kwanyorire nabako mente ebiashara byao bimuke nyora ebiashara nebyarenge bisini bimukire goro kwabere otukubate biashara binene ento ya kabere konyora turenga basubati bata challenges chinyinge basubati no na mangana nyumba naro domestic violence ne kote kinero kera tukumira namna nto basubati nabako nyora nga kwanna dore ndwate bangi kyumbe yito kurarangiri tore nore n'abantu bitibara tukora kisemena tukurange tore no counselors kera batukwanire nabako nyora ngo naro bata stress kwa makonyoranga onyeshaire nona sabande kera shaire nabakonyoranga ki at least okwanero emuntu nali mwali gocha konoro gocha kubati forest osori gocha konoro bona bantu bekire bakale kwe sungi chingwali bana bako nchisumu ba okoraki ngonga wetara samangana yakana nechi bastokoros kokonyana tura abantu banyara kugwena kibirengerere kando nekeya kuna to koramangana ya catering abasubati mbale batamanyete kurugapi kumane gwamangana bolinga abasubati mbaro batamanyete korosino ne chabati wono igo muntu bakonya korosino no mugako ya chabati bolongeno na bana bayi embale no nya dressing ya betari ngororo ya linge mbepi ya lingense lakini gwegera sikombe kigeito abantu babiri buya igonga ebyombe biga buna tuguna ko bamoiga kunya kuimuka nitoreke bugima that's what I can say mbia muno sana kale ni kwaba kugukwanira sense media chebo banki ngo mwanchumulia naro kubolinga ingi mutali ukabeselia abantu kibesa korusiko mugodili n'abanyakyombe boka esababu ekogara tutari ukabesa kibesa kuchisiko no koba ya security purposes nabo ikonyarekana atusabe kibesa kurusiko tomwe but ntumu manyeti igobono igiranya irabasoko komeke ikyombe kegu bono kibesa tokwenana into asentu bari tomanyaine mono zaidi no nyento manyaini oerejeste turara kulire luna twatebe semetingi etatu tukunya ku study na kumanya na gukora ubutuki bwito bene buchime ntomaite buna tuguchitwa bokora ambia muno sana kero kende abaiga barabo mora sekyombe na barabo ngo imukimuri getambo kirumwa bamanya zaidi because mundara baracha basireri kyagera moteba nga ebungengi makorwa se chuo di chance mukoro kero kende ngo imukimuri getambo keno inu mwa batalira mwa manyanga ino no komenya se bamenya de nkora imukitore bono for example ngo chitire twatwara cases une chiburwaire nabiko nyarekana ng'omuntu atebe ng'a inche ninkarwarete gose omwana one nakarwarete gose fulani atebe omwana onyarebe nakarwarete wetere ekigioka nabo togotema gokora sabarai bonkunyu nse twene king'a nekemaene omwana oye narwarete gose ere narwarete bono ekero twamanyire naende twamanyire enka yaye buna my sister arure gokwana bono iga ng'a depression is real. Nkonyoro ndake umwana gose omwisiko omosayo wetera challenges uranda our group ekera wetera challenges kurwa senka yabo nabo togochip in buna abanyakyombe twagekwanira zaidi onyore support kurwa story wetera sobutukie kera twatukire twamanyire ng'a what is going on twaicha ime twagekwanira ng'a nyarebe nabwate challenge naende twate namonere kuruga abo naende twamu advice onyenere ore bobe anta nayo kare ni arure gukora enda tebe ng'a na wate angu nyara turi kumanyana
ngochi tore twaratarana ndendire tugwika twatware meeting ya next of our kins munande igabono totebe ne membande next of kin yane gwika una lirikwa boria nga what are the requirements toko kore kwerende ngotoretera uri omuntu yo next of kin just in case of anything totebe bono tubate welfare totebe gose wasirire bune member ningutura benefits cha gusekende se group or next of kin yabekara twabamanyire yogo twamanyire family yao wocha bale twaba meet twakwana na barabo na nabo tugutara twakare kwerende in fact sheria iko ngano ni meeting tubone twa move but there comes a time tukora imoka twatebana kiti gatugenda tukorera asigite maybe turamanya na beya asichi wodi chinye ngori gitere twatebanga abanyambu mariba turigese member iteyemo ba mariba ni numo gupanga bono tunakuja kufanyia this month hapo. Yes. Aigo taringa mugwate specific place mugwate specific place but kuna wakati naonekana tuweka nini mid year na batoko tebanga bwana tikaturagenda usimbo mariba tuwatembele tukorere meeting ya itororo yeah but ono si kila wakati ni wakati unataka kujuana ekero kuri yerekero montata